Bienvenue chez Blue Connect, filiale d'un des leaders mondiaux de l'aviation, actuellement en pleine expansion. Vous êtes passionné par l'aviation ? Intégrez Blue Connect et vous ferez voyager vos clients à travers le monde. Blue Connect s'occupe aussi des clients VIP, gère la réservation pour l'hôtellerie de luxe et assure des services d'agence de voyage. Contactez-nous dès maintenant sur les coordonnées qui s'affichent. Blue Connect, embarquement immédiat vers votre carrière. Tann mwa bien. Porlwi pou vinn enn Veniz. Salut à tous ! En espérant que vous avez passé une très bonne semaine et ki zot pa'nn tro mouye avek sa bann avi de forte pluie la. Mais vous le savez, comme chaque vendredi, notre objectif reste le même, vous informer et vous divertir. E zot kapav osi retrouv nou lor nou bann diferan platform, YouTube, Facebook, Instagram et TikTok. Allez, place tout de suite au sommaire de cette édition. Il est un sniper et s'apprête à se rendre en Ukraine. Et aujourd'hui, tous le plébiscitent. Reportage dans cette édition. Li pa enn sniper parski li servi fizi delo. C'est Christophe Saint-Lambert qui présentera ses faits divers. Emmanuel Edou souhaite aujourd'hui un joyeux anniversaire à Radio One dans ses Ti Komik. Li pa tous pansion, me li pli ankoler ki tou dimoun. Noémie Ukia sera des nôtres pour sa Noé Minute. What's in the international news far from Ukraine? Eric Stewart will tell us more in the world news. Et Benzema a finalement eu le dernier mot dans le duel avec son compatriote Kylian Mbappé. Nous sommes le vendredi 11 mars. Bienvenue dans votre News Show. Avant même le début des conflits en Ukraine, les Mauriciens subissaient déjà, on vous le disait la semaine dernière, des répercussions de l'augmentation des prix. Et l'appréhension est encore plus grande, tandis que les sanctions contre le gouvernement russe pourraient avoir de graves répercussions dans le monde. E ki Moris kapav fer ladan zot? Zordi nou pe ankoler akoz enn drapo inn tonbe dan sagos. E ki nou kapav fer? Al lager kont bann Angle, enn bato nou pa kapav tini lor brizan. Mais heureusement, Maurice peut compter sur un homme qui compte se rendre en Ukraine pour aller se battre et mettre en avant ses talents de sniper. Vous le savez, je parle bien évidemment de celui que l'on ne présente plus, Bruno. Un choix audacieux, un choix farfelu. Qu'en pense justement la population ? Reportage. Il a cru en ses capacités. An fet, mo ti ena enn propozision pou form enn inite spesial pou al lager an Ikrenn. Après des moments de doute, il est cette fois apprécié, plébiscité pour son geste héroïque. Devoue, ki ena enn sans de langazman, ki fer zot travay onetman e ki pran bann risk kan zot fer zot travay. Me nou totalman dakor, nou, se... Sa... Et je suis très désireux de pouvoir travailler au plus vite avec lui. Yeah, the only word, well, the best word I can say, but will describe this was boom. Уважаемые граждане России, дорогие друзья. Aujourd'hui, il s'apprête à se rendre en Ukraine et la population affiche son soutien. Alo, misie Bruno, mo mari kontan ou, mo rev ou gro lebra toulezour otour mo plexus. Et rien, mais alors là, rien ne semble pouvoir le dissuader d'atteindre son objectif. Alo, misie Bruno, laboratoir isi, hein. Ou pou bizin res Moris, ou'nn teste pozitif. Ou presque. Nous accueillons à présent Christophe Saint-Lambert pour la présentation de ses faits divers. Salut Christophe ! Salut Bertrand et salut à tous. Ça va, tu vas bien ? Ok. To'nn gagn to maspin ? What ? Dan lekol. Oh ouais, ah, ok. Ok. Ah, sa, mo apel maspin lezot zafer. Me mo pa pou dir ki ete, parski zanfan pe gete an se moman. Exactement. Direksion Vale Pito, pena nanye pli for ki, kouma dir Vin Diesel dan Fast and Furious, pena nanye pli for ki lafami. E kan ou trouv ou boner e ki ou anvi marye, mem a 58 an, Mwa, mo dir wi, good on you, al delavan, al marye. Enn misie 58 an ki pa ti ena kas pou marye, li'nn pran 1.7 milion roupi lor kont so ser. Bann CID inn ouver lanket, kan inn poz kestion ar li, li dir wi, li em sa, li'nn aste linz pou so fam, li'nn aste bizou ek soulie osi pou so fam, apre li'nn pey bann lezot zafer pou maryaz. Lerla leres kas ki'nn reste, li'nn pey so lwaye. Sa frer. Sa wi. Aster la li'nn ferme, me maryaz pa'nn cancel, aster la li pou marye ek Mario ki partaz so selil. Direksion Manhattan, setadir Vacoas. Kan Bondie inn donn fiel, sa misie la, li ti divan divan, li'nn pran tou fiel ki ena ki existe. Enn retrete inn al kit enn zanfan lekol, boug la inn sorti dan so loto pou al kit zanfan kot laport. Kan li'nn retourn kot so loto, enn lot misie kokin loto la e fer li bye bye. Fer li bye bye, li ale, retrete la inn res kwak, poliko ankor ziska ler pe rod transpor la. Tir kontak kan ou'nn sorti dan transpor, kan ou'nn fini. Tire! Gagn non, ase! Direksion kazern santral, enn misie 43 an inn al kazern pou rekiper so lisans. Ti ena enn zafer bizar avek so lisans, pa ti ena so foto lor la, ti ena foto enn lot dimoun, Babita. Lerla, misie la inn dir bann poliko ki pe travay ki so bann detay bon lor so lisans, me so foto, se pa li, foto la pa bon, e li pa Babita. Lerla, bann la inn dir li koumsa, e bann la inn dir li, pa grav. Lisans la valid li. Pa ou figir, me korek sa. Lisans la valid li, mem si figir Babita ki lor la. E bann la inn dir li, li bizin refer foto, redonn zot bann detay pou regagn enn nouvo lisans. Me selman, erer arive dan lavi. Erer arive dan lavi. Ayla, c'est tout pour moi. Prenez bien soin de vous et des autres surtout. Merci beaucoup, Christophe. Merci. Bon week-end. Fini? Fini pou zordi. Tire! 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 Allez, tout de suite, les petits comiques d'Emmanuel Ledoux. Trois, quatre, deux, un. Bonjour et bienvenue si vous nous rejoignez en cette journée spéciale marquée par les 20 ans de Radio One. Joyeux anniversaire ! Ah, visiblement, on a un problème. Donne-moi un tapis, s'il te plaît. Yes I, joyeux anniversaire Radio One. Ala li la fami, 20 an a zot kote, alright. Nou swet zot sante, boner, alright. Boum ! Eh, gato pou gagne, pa pou gagn gato. Vous aimez les chansons de légende ? Joyeux anniversaire Radio One. Un petit coucou des auditeurs à l'Australie. Et puis, celui qui nous manque à tous. Vas-y, chante, Johnny. Enn ti Apollo zone, nanye pa pou gagne la. Place à présent à la Noé Minute avec Noémie Lukia. Salut Noémie. Salut Bertrand, salut à tous. To pe adres mwa enn mesaz la, non? To pe gagn mwa relou la, non? Ayo, allez, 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 ok. Alors, ce qui a retenu l'attention cette semaine, Noémie, c'est bien la colère de nos aînés. Et oui, ils sont les premiers à recevoir les promesses de nos politiciens en période électorale, mais les derniers à recevoir cette fameuse pension qu'ils attendent chaque semaine. Et d'ailleurs, chacun y va de son commentaire. Cette semaine, on retiendra aussi le discours du ministre de la Santé. Attention, caliente ! Les couples seront désormais inspirés à faire des enfants grâce à Kailesh Jagutpal, vous autres. Voici tout de suite le condensé de l'actualité de cette semaine. Ah, chouette ! Il y a 2 ans, le Premier ministre adressait ce message. Se poukwa nou'nn anonse ki dan prosin manda, nou pou double zot pansion, nou pou fer li vinn 13 500 roupi. Mais cette semaine, la colère était grandissante. E inn ariv ler osi pou ki sa bann personn aze la osi konsian a ki pwin gouvernman roul zot dan lafarinn. Nou pa kapav vini promet, promet ek nou pa fer. Et conséquence, le gouvernement a aussitôt fait marche arrière et visiblement revenir sur une décision n'est pas si facile à annoncer. Nou'nn revwar dat de pansion, donk li pou retourn kouma li ti ete, savedir nou pou pey pansion first working day of the month. Et pendant ce temps, au sein de l'opposition, À ce stade, linite de lopozision pa finn finalize. E nou redir seki nou touzour dir, nothing is agreed until everything is agreed en ce qui concerne l'unité de l'opposition ki nou swete. À retenir ce week-end également la cérémonie de levée du drapeau à Réduit, pandan ki dan Chagos, bannla pe tir drapo Moris. Sans transition, bonne fête de l'indépendance, Noémie. Bonne fête, ouais. Et bon anniversaire à la radio. Bon anniversaire à la radio. Allez, on se donne rendez-vous la semaine prochaine. Sinon, en attendant, al get enn bon conférence de presse. Kale Jagutpal. Ouais. Allez, à la semaine prochaine. Programme. À la semaine prochaine. And it's time now for the World in News with Harry Stewart. Harry Stewart. Ouais. Hey, Desmond. How are you, Harris? I'm fine, and you? I'm fine. Ouais. So, what's happening in the world news, Harris? While the West continues its attempts to sanction Russia, the future of football club Chelsea is uncertain following the sanctioning of its owner, oligarch Roman Abramovich. Yeah. The sanctions mean that the club is prohibited from entering any transfer deals for new players or receiving any money for selling existing players. They're also not allowed to sell any new tickets or merchandise. Aye. Amidst the uncertainty that everyone directly involved must be experiencing, we all know it's the die-hard Chelsea fans who must be taking this the hardest. Oh, you Chelsea fans. Ena, huh? There is no passion, there is no vision, there is no aggression, there is no fucking mindset in this football club. And staying with oligarchs whose lives have become noticeably more uncomfortable, an unnamed Russian businessman was reported saying that having a Russian passport or Russian money is now very toxic. Who knew? So where does one hide millions or even billions of dollars in assets? The answer, Dubai. Boats and planes belonging to oligarchs that risk being seized have been arriving in Dubai. This is thanks to its loose laws related to money laundering and the region's relatively neutral stand it's taken on Russia's assault on Ukraine. Makes you wonder if it was an idea just to move the Chelsea team to Dubai. Or in Mauritius. While the rest of the world is consumed by the current ongoings between Russia and Ukraine, there is one place in the world who is focused on other things. Authorities are trying to revitalize the economy in Lazio, Italy. You see, the region has been hit pretty badly by the COVID-19 pandemic and has seen wedding numbers drastically fall. To combat this, couples are being incentivized to get married in the region by paying them 2,000 euros. Wow! The initiative is open to foreigners and locals alike, and all couples have to do is provide five receipts related to the ceremony to prove the wedding did in fact take place. You have the whole of 2022 to take advantage of this, or until the 10 million euros earmarked for this initiative runs out. Wow! Gate, mo vini la, nou al Litali. Thank you, Iris. Destination wedding. Yeah, you know. See you next week. See you next week. Bye. L'actualité sportive de cette semaine, c'est bien la remontada dans la face du Paris Saint-Germain en Ligue des Champions. Dan to mize, ena Mona Lisa avek enn remontada. Et forcément, ce qui a retenu l'attention lors de cette rencontre, c'est bien le duel entre les deux attaquants de l'équipe de France, entre Karim Benzema et Kylian Mbappé. Et c'est finalement l'attaquant du Real qui a eu le dernier mot. Les deux joueurs se sont d'ailleurs échangé quelques mots pendant le match. Reportage. Karim! Ki to ve dir? Tir to labous devan to lame, ta, pa pe konpran to ve dir. Tir to lame devan to labous. Zame to'nn trouve sa dan match? Bannla kan koze, bannla kan koze, zot met lame devan labous koumsa. Me la, to fer parey? Wi, anfet, to kone ki ete sa? Anfet, kan to fer sa, be dimoun pa konpran, dimoun pa lir lor to lalev, to konpran? Me la, tou seki tou dimoun fer lor terin, to fer parey? Wi. Ki fer? Mo pe tir li zouti, parski aparaman personn pa pou tir li pou mwa. Non, anfet, to pa trouve sa kan dan bann zwer football, be kan ena free kick, tousala, zot bizin fer sa. Kan mo bizin katriem lame tou la. Non, anfet, to bizin protez zouti, atansion, gagn kout boul, tousala, to konpran la, kan ena free kick. Tou seki tou dimoun fer lor terin, to fer parey? Trouve? Hein? Pa fer kouma tou dimoun, pa fer kouma tou dimoun. Sort divan mwa, ale la, hein? Mersi zot finn get sa epizod du News Show la. Ankor enn fwa, pa bliye pou like, comment e share sa video la. Sonn laklos subscribe lor lapaz YouTube de One TV e sirtou abonn zot a nou diferan platform, Facebook, Instagram e osi TikTok. E kom sak vandredi, nous allons terminer avec les commentaires ki zot finn avoy nou dans notre précédente vidéo. Et on va commencer avec Ryan S ki pe dir nou, Bertrand, Christophe pe pran nisa ek to vant, me li kapav servi so mole pou fer kal pirog. Paret linn tro fer stretching. Bon, ale. Mersi boukou, Ryan S. Bon, bon. Vizibleman, Ryan S ena boukou linformasion lor Christophe ki nou, nou pa kone. Epi ena Yoel Rungen ki pe dir nou, kan Christophe finn pran tro boukou protein enerzetik, li kre bann nouvo langaz de sign. To sir prodwi, to sir prodwi enerzetik sa, Christophe? Bon, apre, ena, mersi boukou, Yoel, pou to komanter. Ena Dom Vista ki pe dir, Bertrand ena tre Rambo, me san le misk. Me avek enn gro vant, wi, sa, on l'accorde. Epi, ena enn komanter de la part de Désiré Jean for me point for you point for us. Point. Alor, Désiré Jean for me point for you point for us. Point. Pe dir nou, Bernard. Ou pa kone kisannla sa apel Bernard la? Bon, ekout sa komanter la bien, zot, parski vizibleman, li gagn mo traka. Bernard, eski to kontan manz tang, twa? Enn kestion pa poze, sa. Get mo figir. Mo apel Erison. Normal Erison kontan manz tang, Désiré Jean me for me for you point for us point. Antouka, mersi boukou pou zot bann komanter. Pa ezite, comment lor sa video la, on se fera un plaisir de les lire la semaine prochaine. Me disi la, zot kone, lavi li zoli kan nou viv li avek bann dimoun ki nou kontan. E nou, nou mari kontan zot. En souhaitant un très joyeux anniversaire à Radio One, très bonne fête de l'indépendance. On se donne rendez-vous la semaine prochaine. Allez, ciao! Salut Émilie, salut à tous. Correct? Eh bien fait, hein? Bien fait, nous accueillons Noémie. Ah, leta chaud. Caliente. Caliente. Place à présent à la Noémie Ikea avec Noémie Minute. C'est bon, on peut y aller. Mwa, mo pare, mwa. Ok, s'il te plaît. Yo! Ah, mais... T'es grandiose, toi, hein? Allez. Allez, allez, c'est parti. Vous avez la chanson de légende? Mani, mo pe reflesi. Allez, allez, bon, c'est pas grave. Nous sommes le vendredi. Silence. Allez, on termine là, on termine. Nous sommes le... Lakour.